Innalillah, kakak, oleh ini. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Sè andi' to-lato, Marmeli. Arèya ghi' buru toron. Abit, Istanbul ghi' kosot. Dhâddhi ya, jodi polè, daftar polè ka Istanbul, Istanbul ghâllu la dhâ'iyâ. Cocol bârâ', Pak. Bisa lah, Tris, ya, cekak lah, Tris. Ini tolong beneran. Cekak, Tris, ya. Tris. Innalillah, kakak, oleh ini. Apa? Ketemu. Ahmad. Kita lunas, Cong, lancor. Kèng mon maloro lebur, wah. Anu, Mas, iki kemma ikon, Mas. Itu tema gagal sarjana gitu, main bola. Pak, bisa wawan ya. Sogok sapè, Dano. Pèghâ, Bi. Pèghâ. Apa sih, apa sih? Oh, saya minta mati, Rul. Mati, Rul. Wah, suwi. Anak aja. Wah, wah, mau pulang, anak. Rizky. Rizky, Rizky. Wah, tanya, Ki, mari beri. Beri.